kjarna í Pepsi Max deild kvenna, hvort sem topp eða botnbaráttu að ræða. Botnslagur gærdagsins fór fram í Krikanum þar sem neðsta lið deildarinnar FH tók á móti KR, næstneðsta liði deildarinnar. Finetia Brown og Helena Ósk Halldórsdóttir skoruðu fyrstu mörk FH og staðan í hálfleik 2-0. Ingunn Haraldsdóttir minnkaði muninn fyrir KR á 62. mínútu en FH tvöfaldaði forystuna á ný, 5 mínútum síðar en þar var að verki Madison González. Alma Mattisen minnkaði muninn í 3-2 á 70. mínútu og kom KR aftur inn í leikinn. Andrea Mist Pétursdóttir innsiglaði sigur FH 9 mínútum fyrir leikslok, lokatölur 4-2. FH komið úr botnsætinu og skilur KR þar eftir. Þá var einnig markaregn í Árbænum þegar Fylkir mætti Þór KA. Margrét Árnadóttir kom gestunum yfir á 12. mínútu. Eva Rut Ásþórsdóttir minnkaði á 19. mínútu og staðan 1-1 í hálfleik. Margrét Árnadóttir fékk að líta rauða spjaldið í upphafi síðari hálfleiks og áttu Fylkiskonur eftir að nýta sér liðsmuninn. Þórdís Elva Ágústdóttir kom Fylki í 2-1 en Þór KA gafst ekki upp og jafnaði í 2-2 með marki frá Huldu Björk Hannesdóttur. Bryndís Anna Níelsdóttir skoraði síðustu tvö mörk leiksins fyrir Fylki og lokatölur í Árbænum 4-2. Fylkir í þriðja sæti með 19 stig en Þór KA í sjöunda sæti með 11 stig. Hörkuleikur var á Selfossi þegar Stjarnan kom í heimsókn. Besti Dawn Hassett og Anita Ýr Þorvaldsdóttir komu Stjörnun í 2-0 á fyrstu 10 mínútum leiksins. Barbára Sól Gísladóttir minnkaði munn á 37. mínútu en Shamika Fisley kom Stjörnun í 3-1 fyrir hálfleik. Helena Hekla Hlynsdóttir minnkaði munninn fyrir Selfoss í uppbótartíma, lokatölur 3-2 stjörnunni í vil. Selfoss í fjórða sæti með 16 stig en Stjarnan í sjötta sæti með 14. Valskonur átti ekki neinum vandræði með IBVF. Gunnhildur Yrsa Jónsdóttir skoraði tvívegis í fyrra hálfleik ásamt sjálfsmarki frá Elísu Sprúntúle, 3-0 í hálfleik fyrir Val. Arna Eiríksdóttir skoraði fjórða og síðasta mark leiksins og 82. mínútu, lokatölur 4-0. Valur áfram á toppnum með 31 stig en hefur leikið einum leik meira en Breiðablik. Alexandra Jóhannsdóttir kom Blikum yfir gegn Þrótti á 37. mínútu og var staðan 0-1 í hálfleik. Agla María Albertsdóttir kom Blikum í 2-0 á 57. mínútu en yfirburðir Blika í leiknum voru algjörir. Alexandra og Agla skoruðu sitt marki hvor til viðbótar og lokatölur í Laugardalnum 4-0 Breiðablik í vil. Breiðablik stigi á eftir toppliði Vals en á leik til góða.